banyuome. Namate sabu ya maati ngakere. Banyuome. Asogoro. Sabu ya maate mbalio. Ndi babwate sabu ya maate. Kanga tali kumukani tata njinyo wakora kwa nande seito. Akanye kanga ndike barua. Banyuome. Namate sabu ya maati ngakere. Banyuome. Asogoro. Sabu ya maate mbalio. Ndi babwate sabu ya maate. Kanga tali kumukani tata njinyo wakora kwa nande seito. Akanye kanga ndike barua. Abangi na balensa ebintu bine byabo. Nabasacha balensa ebintu bine byabo. Bachire kwangelyo manyina magena ngayale. Mbagwa naganga magena ne naraya. Abantu bate bakinyanya cyane na jeje. Abantu baje bate byo busubwane. Chindo ne kisani ne cyane obukome no bwane. Chindo chinde kira ne kisugune cyane. Angoke yekire ne yangu ngane yani. Lakini baje ko tabu ngaki. Njubona mubwate bintu bito ne nyama undo na bayibyaba basukire magamba yo. Wani chize chitoko suka kuruga. Yoko bumo ndabatenga. Inyo ninjira boliwa. Inje nali kulikuwa na yosi pi. Mbate binga bayibi na bwaba batunyalire. Ingi moko bisera. Kimoro cyawe imbara. Moko kwa no mane. Nyora ngino umwana olega. Tigate bungo umwana no nyalire. Enga kiye kujiko batenga umwana nakubwatu bosa. Enga kiye kubwatu naye no umwana oyo. Moko sambu mwezi. Ninje abano ko pembeza ngoyo. Ese ngenje umwana oyaro umwana mukagwa ndako kola ibarua town. Mwana mbiri town alibiko na nibibaga bagiga ebyashinjo sirini omwana omoke okonye ibukire tesi miti lakini omutienyi use kwikyonya lebe sayo cyo kwekonyera aba bano batubwete chinguru tubone toko basaba ngaki yawo tukukwa town utakonkonye sinyikomi na yago saba ngoko ajikoria Erinalitangania bakoiba bamra. dali litangani nje byako manyene chingoko jaru mwana myama cha 30 ebisumu bere ngoiro Ekera bayibire. Ebakwenda barugira chinyomba chiabo bose baje barugira nyomba ase bayiba. Bano mugambi arutingu kunganya manyanga sibakurugera. Ngakende ndiye cyane cyo mwese cyebetwe tugate mejepi baka moyo yo watira. Tugaika mwaya tukanya kende ngeyo. Tugate umwana nomuya. Lakini bano siyaji utoka nomuya ese nyomba yabande yabwatu n'umuntu mayatenga nganjande terete nyarebe. Nyarebe yubwatu ominjo lyokire. Oye bono tebire binde mbiro esimye mwakonde betwe nganje nanyole para na morogo nanyote para wetense asiba murusije mugokera nyule kyaye kwebule wana gente kyo twanyolinga bana bana bako tokole bwali bunka Ige ndagereje barweta tata ndoje. Ndoje ngoko nera. Ne yo muntu oyo. Paka chinyanya nchiro. Ono linda babyangi batakubekana nako chinyanya. wana mate Ige sibayiba. Ngoko ngaye yekire. ngoke yeye keire se nyomba ye mabuse mwalibu omwabo no bana yatama ogenda Lakini aba mura ndianda aboli. Tegara. Kwa. Kara tegara. Ndianda aboli. Ani bona mura muri kenyora ngose nabasaje aba mura bari kubebinde. n'abakungu Lakini bona mura muri kenyora kaki amoko ibarende. Nane ko kera moko yeka moko abekera nenyanya rende. Namba ibere. Ngakibono kuibengo ko kuyeka enchare gukoria osine kibesi kikuburite. omugambi yanga tebi Inkike. oriye kubo kyawo ne kyaye Ebon. ndire ngai Aragere. akorie ndagire ngia inje noko roje munande iga oyo mwana omakengi neti lakini tingu Wara. Digere tata mumura. lakini tingu mubwata mogomi yako ndite muna kurta nsuru oja ando biga kwa bwata nsuru oja nanu mwana omakobwa ndokole ekibarua taoni twamanyonjera boto ole agende omugambi naye ngote ebintu mbire babegete ebimoko beka Jijimu. bako no Igo kara. ani gasi abo bakoro bayibire baka barageire ochakera mambi bana gukora amasoesi Okay. utuko banse emirimo Kara tigo mwako wakwandire buya. Igo bono egento geko kera bayiba ebagwa kechimwe ndagere yababura bakori. Bono bachiko ibengoko chinguru chiriche jimu chiche. yacha netumbateria nene nao bakumete bakungusa sana etubatane nene nyasore nabura kane tubateo kosokota Irangora. mbaro siti penki ase bakobutira mugaso nokonya bari bakono konywa nyasore baraba ng'abantu 5 bamura muno baroche mbaro na karona ende ere kemiki bono gigotare Ero muruot. nere omonene oteni taba nere ominchuri aso bweng'e tari ng'andero bansa amura batosumbwire
ikobona egasi yabo nenyasore ejibu nyasore nokoyeka chingoko nokoiba koiba chimboria otatika chingoko chimbori chero chekera baibire ngai bakoira bari konyenya bakonyenya baria obosontoto obendo y'obosontoto wano mugambi janda kumenya ninje kati nyina ngokwana ochine chabu yomuntu sini yobosonde tu obosontoto wala ni to kumenya nyo ine mbori ali etu atanga ngo bano yobweka mabwata noyotoka mbaro twatagete lakini baminchori mbaro baminchori chinyombe echi chiasambu ne chiangu echiaba muraba chisaiga chiabo gose chiaba chisaiga chiabo chisaiga chiabo mwabusa ndiri mabu nande moro Bale bantu mbanyomete. banyuome na mate sabu ya mati ngakere banyuome asogoro sabu ya mate mbalio ndi babwate sabu ya mate kanga kali kumukani wa tata njinyo wakora kwa nande seito akanye kanga ndike barua aba bari kiromo gongo utumishi kwa wote bona abekenyoro bana kubwa tulinde barabwatiru oyu muno yarwete moisonde ne nyasore suguri engire abaibori baba moyo bali ngai bali mbaro oyo ngina ngina kwete ese noare au bandire ndabara no bare oyo moise oyo yani ngina tai okay chora esa bano gocha matomo muroyo oya gosegeto muro ya gosegeto eresa bano nkikwata etwere bas karatiga kwanaye karatiga karagumba tebi tigamba tebi nocho muroyo omoibi ekero tigamba tebi ekero munta kuro moro ginero gutanga kurira osaba no mwa tigende no moibi nero mutanga ni ogosegeta kabisa ngamuza lakini karati gake omo muruyo tusegetire boire tarimo ojo tari muya bono chitoko chigukwana muna abagaka eritata itiko toigwa bono atagete kwegerera aba abarinde nere suspect yemo aya omo chifu subjifu ekenyore area ngaji arera bo aya bakare meeting bakare meeting meeting bari gombaria twamotebiri boire korumambianga nwara tari ngataiyo aya chairman ya nyumba 10 ero ngaji nwara okorukunyambu no nere faisi aya nere faisi ya kai walenga oyo nwara bas aya tweresa ngomo no monyere igoro area ya Marieta Ngorgu Charles Nyambune Nyamora akwana mono moko gwaria matanga Marieta Ngorgu Charles Nyambune Nyamora gakwana ase kenyoro keganinche chairman ya nyumba 10 ande notokora community policy chinsa chia mambiga nanyore simi korwa so mugambi ngachi ngoko chiatokire nyumba emo yabasaye gabubwari onte minyokororo na minyokirororo twanyora chingoko nochire ragia ichoirorora ichiro sana bono none effort twakorire mokitu twakorire gokonyo mumuro yo iga no mokongo ase igo bono twabwata rinde twaitire chinyomba twanyora rinde binte binobira oyo bwanjera na ngebi nebiane ebi twara tata botuko twamaretire gaiga bono into twaganyete no usabiri togenda police ri chikori chigenda mangana lakini kitware kotera yona baskari moganyete abaskari toganyete njera bare lakini mbarenge station ya gorora okorora singencho yo sabawa mosi esio ntebiri njera bare gocha bona butoganyete erinde binte ibigenda negento kende totagete abanyene ebinte biga abakongumbori nga ekero mokageru abwatiru abantu bagochibobo agochikorike statement erindo montairu araria airu code bono togoteba abantu abanyene chinko kechiga abanyene isuguri echiga abanyene obosio boiga togende polisi barike statement richikori rire ribagari yaye kera ntuntu bwati bagari okwere richiko montaenda koti asibu kosatigeru ne mochaji ekina kuko sawa gweto togotenga bagende bachibarike statement tako irukoti mo ramishi ataiyo asomo kutano yiga asomo kutano yiga ababi bande mbara batomogorerete mbara ababi mbara batomogorerete bono baroche ngoyo mwabo bwati na baro bande butuko koiba bange message ya muno muntu nyumba 10 egento togoteba gaiga
matuko 40 ngogoikera are una ikero oyo onye gokogenderera ekabira eye iga ituko rigocha gokindi ko bairumbe iga erigo kionyo riko okagenge riko barakorwanya riko barakorwari okagenga mugaso saa sita bombori boraki onyo rebo gokise nyore gokobwatu asore igo rituko kobwatu nyasao ora gokonye timati nyasao gosengaki rituko ne rwakanye muna bono oyo iga arua maine nchogu konyoerire bono kabeire iganera toko matebi gakogenda ime achia auncholeri na into togenda toru obosaidi yaki kingo saba Jose mochera nkorokwa ndikuru nyankoba ande gango bwaria igo ebinto mbere byasirita chingoko kiarasira matuko amange bono igoro nabo twanyata chingoko chiasirire tugatema gochirigi muna ncho motureti nkabogorira ya timbo gorti community policy ndaiyo katoimokaneti twarigire ibintu twabinyorire chingoko nochira chisuguria ebinto byebirwa matuko amange bobe aso obwenge abamura abato chanda matuko amange nakiagara rero twatagete serikali raia kanitete serikali mboka barigi ndai bachandikira matuko amange bateba tigaberigeri bangeti nje muno motureti twarigire ebinto twabinyorire nobira amakombe chisuguria chingoko morocha abo banyenyete nande bagochi banyenya ngoko bayekane ritoke bono nche koruna byari tunanya kuritoke na ngoko bono yekoro ku special food bono aso bwenge abamura abato sumbuire bobe nche nari gusaba serikali etokonye amura abasibwe abarendera ya etwakonyire abamura aba oko baraiye imoke basambe nche na community policy mbacha twakonyire abamura aba nkosambu barenge arabu tobaire ase serikali ebagambe ebabwa oyo mobwatu abande batama chinyomba chiro chiasambirwa ng'eibere arabu rende naende binto binde tima ide nacha nanyoa chinyomba chiyete rieta nkuru kuyana makori oyo mujangera gambo nchali umali wa boroko obwari abai batu nyali mina nje na wari chingoko 230 chingoko echibanguri epi bakuri kunyomba bono to ikuburi omo ibiningo nandu kwanya uri okobori ogotinga abantu amugo chanda bali bono goikera bwo ekera konya omonto muno yo mobwatu ni chingoko etogotana bwa baturi chingoko asengenjo ntuli kubwata monto ori ne chingoko lana twabwatu omonto ori ne chingoko ekinde chiyekire kire suguria chinyeke chistobu nsao chichire chisuguria chinyanya chibire paka chimbori nono mwako yo manara okolera ngambori aye ne moisonde oyairetu bono ntoko tenga muntu narwetande omonto nyomba muntu takorubogera kakorusuneka takorumogumo acha koiba abantu ninka tobwata abaibi asengencho bona abaibi aba batwaire ngai nababu nabana bake babwente bakora igasi ni chinguru chabo nababu muna abana bandi abake mbali bakora igasi busongo babwente bagwekonya intu tobwente tokobasaba usekanga tokobaibera intu twagotire lakini bantu nyanga intu abagatu intu bakoibera ngai tojikobera chita untu jikobe na intu akora intu ma chabo chinyomba chaba chiba chiro chingoko chiro oni chiti na chiba koira bachenya kuria batawo tikana to kutokuboronge na ntonyo kunemi chande abantu esengenjo bona etoro chinga abantu muna bamuntu akomukiyoboro muna bantu lenza onyo muntu ala tyo moronya nyiro muntu serikali yameotanga nga otokomukyo chumu yaito tojigoitera barabo chumu yabo ngakibakonya kora ngoira bali batebya basikali nga ngwana toli koiba tya basikali batotebinya bakoigwana basikoiba ntokole byete tikoibera nabana jayana nabanga nikotimbwa tya mangi amarieta ne David Omwamba community health promoter kurwase kenyoreke kya boroko ebwakire bono mambi toimogete kogende kebago tumera abaibi babwatiru eyuera oyo moyo nande natura abande abwatora amarieta abwenete kwenda ase serikali obotuki bochake mara moja abamura abu gosemba irwande bachikobundiswa ne chikosi sengenjo na abamura barorekanete begekuba bakora echimu babwenete kwenda nawe no bwagachi babwenete kwenda nawe nande nawe mechanics nore batigerete skuru nchera asengenje tabia yo gotigere skuru nchera seita nero yaretiro obokongu abamura batari gotigana na matoke y'abantu chingoko chi'abantu
seng'encho tokorara nchara onye tigwakorete gasi onyore chibesa igo goika abamura na bande aba bake bara na abande bamwabo mbara batigire chisukuru ase eng'encho batatageti kogenderera gosoma bachikonyora egento gekogokonya gochia motu. Iga abamura aba tari bamura boka nonye ebisibwati mbira ebinyaroka ebike biabeire ebibago muna oyomo nanywa muna omomura oyo korwa moino iga iga totaikonywomerana ekero ring'ana eri riachia kobwatiwu agasubati ako gogateba ng'a bibago birabi motaeti binyome igo onye omosubati ogoteba ng'a bibago mbitaikeri binyome igo nere na ekebago labda igo tiga enchera eri igu abagambi baito toche tobwaterane na abanyakenyoro onye oyo bwaberu abwo bande bache barigiwu baikaransiwe basomiwu buya enchera ya okwegenderera tari okoiba barigie enchera ya okogenda bebundise chikosi muna bono eserekari nkobundisera abanto bosa ekero babundisirwe chikosi bachigokora ekwerende abamura aba bakore egasi ya amaboko benyorere chibesa batige koiba batige kwangaisa abang'ina na abagaka abagotu banyore chibesa chiabo bakwegorera kende bakori igo ring'ana muna eri riatoruga ng'a enyasore okore enyasore na beichire ema abamura bare ogoeta noe botuko iga kwanyora amarioki akogonchokana naye echinyasore iga enyasore eywo etogosaba eserekari yaito ebwaterane na abarai bande ba ekenyoro maiga ring'ana eri enyasore riangamiswe ekenyoro eke kia obwari egere abamura aba gose mbekonye gochia motu nonye enyoma yabasinyire abamura aba basinyirwe konyoma ase eng'encho banyomire enyasore banyomire amaru bamura muna mbai gochia gotoka mambi muna bono abaibori babo oyomo nkorera arenge ensa aria ekero naika ororo iga akorera ng'a gaki gachikoebereri ebinto mbisambu nyomba ase eng'encho abana bamwabo nabo bakorara lakini yatoka ng'a oyo obasereiri omong'ina oyi nabaitaba ng'a inde indongi nabo ekorenterera lakini rende ngosaba eserekari yaito ebwaterane na abananchi ase oroche enyasore ere enyasore eywo eangamiswe na chinguru chia igoro tokonye ekisasi kia mambi ase eng'encho abamura abakonywa enyasore batwara chinguru chia ogochia koiba abamura abakonywa enyasore batwara chinguru chia okoinagera muna omogaka oyi bainagerete ense bakamoura esimi na abande mbare baurirwe chisimi baurirwe kende nonye chibesa igo tiga toteme onye kwarorire omwana oo otwarire okoboko ogotambe kwa oboibi omwana oyi tema sana atarachi goikera amaboko ya abananchi chinyomba chisambwe eita nere asambwe omwana oo omokanye bwango atiga amang'ana ya okoboko ogotambe igo togosaba abagambi baito ase eng'encho batoka emeeting egotoka ng'a kero kende abamura bari bande mbache batoke eita eserekari yaito netobwatisi ase eng'encho okoboko gwa eserekari na ogotambe abamura abwo na bande bari batoru ase eng'encho mbaro batatama lakini oyo atora epati engiya yasiboka obatora bache baretwe baikaransiwu nonye ogosaberwa basaberwa gose mbaonchoreri abananchi baito inche nabakeire buya ase ogotabogoria amaboko okoboko yaani eseria amaboko aino omonto ona baregocha gokwa kanga bono iga neriburira kanga nerandire yache yoyi lakini rende mwabera ekanisa igo yarandirie amang'ana amakong'u iga abanto mwatorekire omonto onye mbinyoro biri binde bitamomaeti nyasaye kanga omomura ogayiete gose kanga aitire are amanyi ngoka igo mwabera ase ogokunu kwa okoboko kwa nyasaye mwakonya omomura oyo kanga agakwete igo ase enchera inche tiga mbate mbuya mono lakini eserekari etobwatisi na intwe abananchi tobwaterane tiga kobwa ng'a omomura onyarebe ng'a ekero are omoibi gokomwatora ng'a kero kende ngochi are okorusia nyomba muna okwobwa naye omotang'ani agocha korusia nyomba igo ntobwa abamura aba na abaito ntobaiborete ntobakineti tokobabwa ngotorusia baroo babwanete riria bagende bakwere echera rika bagocha gotoita mapema naende babundiswe chikosi iga aria echera bachikoba abanto abaronge gochia motu na bande aba motaragenda esukuru abande motatageti kogenda esukuru abaibori bechandete moche moimoke moende chisukuru muna inche igoreiru nonye oyo otigerete nonye kerasi kende atigerete rigia chinchera tobaire esukuru mosomiwu mbuya mono ase ogontegera.